Halo, nama aku Valeri. Hari ini kita mau praktek tentang hukum Pascal dan mesin sistem hidrolik. Nah, ini aku udah punya alat tambahannya. Nah, alatnya itu dua suntik sama selang, dua suntikan yang kecil dan yang besar. Sama bahannya itu air. Tadi udah aku kasih pewarna. Nah, jadi mesin hidrolik itu mesin yang sering ditemui di tempat cuci mobil atau di mesin angkat berat sana itu. Nah, apa mesin hidrolik itu biasanya digunakan untuk mengangkat beban berat. Nah, ayo kita langsung aja langsung ke prakteknya. Jadi, ini sedikitnya. Jadi yang cukup kecilnya kita tekan. Nah, saat supir kecilnya ini kita tekan, supir besarnya ini akan naik ke atas, terus airnya juga akan berpindah ke supir yang besar. Nah, sebaliknya kalau kita tekan supir yang besar, supir kecilnya juga akan naik ke atas tuas ini, dan airnya juga akan langsung ke supir kecil. Perbedaannya, supir kecil itu terisi penuh saat ditekan sama supir yang besar. Tapi kalau kita tekan supir yang kecil, suntikan yang besarnya nggak terisi penuh karena daya tampungnya juga beda. Mengapa sih air bisa berpindah dari suntikan kecil ke suntikan besar? Air bisa berpindah dari suntikan kecil ke suntikan besar karena diberinya tekanan pada suntikan kecil, lalu air mengalir berpindah melalui selang ruang tertutup ke suntikan besar. Teman-teman, kalau misalnya nggak ada selang, air nggak akan bisa berpindah dari suntikan kecil ke suntikan besar walaupun diberi tekanan pada suntikan kecil karena dibutuhkan ruang tertutup untuk mengalirkan air ke suntikan besar. Lalu perbedaan suntikan kecil dan suntikan besar. Perbedaannya, suntikan kecil dan suntikan besar memiliki volume dan daya tampung yang berbeda. Saat suntikan kecil ditekan, lalu air berpindah ke suntikan besar, air tidak akan memenuhi seluruh isi suntikan besar itu. Sebaliknya, kalau misalnya suntikan besar ditekan, air akan mengalir ke suntikan kecil, lalu memenuhi suntikan kecil. Itu sebabnya karena daya tampung suntikan besar lebih besar daripada daya tampung suntikan kecil, sehingga suntikan besar akan tidak terisi penuh atau hanya terisi 1/4, sedangkan suntikan kecil terisi 1/1. Teman-teman tahu nggak sih kalau yang tadi kita lakukan praktek suntikan kecil dan suntikan besar merupakan contoh dari mesin hidrolik. Mesin hidrolik itu apa? Mesin hidrolik adalah mesin yang digunakan untuk memindahkan energi dari aliran air ke tempat lain menggunakan hukum Pascal. Apa itu hukum Pascal? Hukum Pascal adalah prinsip fisika yang ditemukan oleh Blaise Pascal. Hukum Pascal merupakan tekanan yang diberikan pada zat cair yang akan diteruskan melalui ruang tertutup dan akan diteruskan ke segala arah dengan gaya yang sama besar. Hal ini terjadi karena adanya tekanan pada zat cair. Seperti tadi, ada tekanan dari suntikan kecil lalu bisa mengalir ke suntikan besar karena adanya prinsip hukum Pascal. Jadi kesimpulannya adalah air dapat berpindah ke suntikan besar karena adanya tekanan yang diberikan pada suntikan kecil dan diteruskan melalui ruang tertutup yaitu selang dan
berpindah ke suntikan besar dengan gaya yang sama besar. Nah, kalian tahu nggak sih kalau suntikan besar yang ditekannya itu bisa mengangkat barang jika terangkat karena air mengalir ke suntikan besar. Coba kita lihat barang apa aja yang bisa diangkat oleh suntikan besar ini. Oke? Mari kita lihat apa saja yang bisa diangkat sama sumpit. Ini dia sumpitnya, terang. Oh iya, kebaik. Jadi kita akan lihat. Pertama-tama kita mau taruh kardus dulu di sini. Oke. Lalu taruh barang yang mau ditaruh. Oke, sekarang kita mau pencet. Oh, naik. Kita angkat, turun. Kita angkat lagi. Kita angkat lagi. Oke, ganti barang. Ini jatuh. Mau pakai ini. Ini dia barang-barang yang tadi diangkat sama suntikan besar dan semuanya berhasil. Oke, itu dia percobaan aku kali ini. Jadi, hari ini aku berhasil untuk melakukan percobaan dengan suntikan kecil dan suntikan besar. Oke, jadi itu ya video aku kali ini. Bye-bye.